Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai kerukeu zi 6 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Pakenabe Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu je peteureime ne nchat ze tat tibe hemamai tingmuî ge pe ki tai gene bomb pukpatbe kuâ hekuâ kechibe seu kakdai de lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze chige bomb pukpatbe ze pelam chi merei matter ze investigate tew la lei ze kacheu de lei. Zaine United States, US kedei ge election kedibe, US kedei gu President hangge kelâng kakdaibe presidential election ze nzenai kerukeu zi 5 dam mai ge bam de lei. Election bam ze kakleube ga ze i ne ze bam loi gai ze nzenai tingmuî ge vote ze du seichu kakdai de lei, kagene ne kariak kechangbe result ze liapat mak ze la rei lei. Zaine Assam Karbi Anglong District, Bokajan taige nzenai kerukeu zi 5 dam mai ge tewze kamneube mero drugs zuame mina hangkat ze nîm kakdai de lei ze kacheu lei. Zai pe dagene tewze kamneube mero drugs heroin pemi crore 7 ze lakh 60 peirei mi gumbe nîm pat lei ze sa lei. Zaine Assam Dibrugarh District ge Assam Medical College gu administration besuitewme ne Alubari Line Gate, Jalan Tea Estate ge Assam Medical College MCH me ne kerei kemui gate kainam ndibe ziegene protest tew de lei. Tingchua sun ge protest tew ra hangge ziemmena ramme mina ge kie hairia gum ze wang dui ze protest ze tewchu lei ze kacheu lei. Zai chige protest tewbe gene kakleube kedibe pat ti de lei. Chipau ziegene policeme ne chige kakleube ze tew nsau ra hangge protestersme ramme ze tew nsau ra hangge mimikdui patbe tear gas teitatew de lei. Kagene chipau ria kechang ze sau mak ze chige protestersme ramme ne policeme ramme ze du glass bottle hegam kang zaine tingchu ramme ne du paî kakelui de lei. Zai chige mansapaume journalist mina hangna kahezam lei ze acheu penai ze hegam kang zaine tingchu ne paitau dibe ziegene, zaine Additional gu Superintendent of Police Nirmal Ghosh lei ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State ge Meghalaya benai Bangladesh kedei gu heram rai international border ge Border Security Force, BSF me, Meghalaya Police zaine local chipau ning ge bambe ramme ne heru lu ze operation tewbe gene Bangladesh kedei kakleube patbe bam gene Bangladesh kau mina hangkereu ze katme Indiaram kedei kagunme je nîm de lei ze acheu, zai mina hangchumme Indiame kau ze du nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige localme ramme ne mina hangsena Bangladesh kedei kakleube patbe bam gene gutme Bangladesh kau za nîm gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge hezie kechum ne hangge tat tibe hemamai ge 16 Finance Commission gu Chairman Doctor Arvind Panagariya ne pe gu team je ngu lu ze wangchang gai de lei Dimapur Airport ne limbe sau bam ge. Zai chige Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne penui je ngau hedau ze welcome tew gai de lei. Zai nzenai kerukeu zi 5 dam mai ge state gu government je ngu lu ze herua bam de lei ze sa lei. Zaine South India, Tamil Nadu, Chennai, Thiruvanmiyur kacheube bam ge Manipur mpeu ne pe sipeu je hezau sakme neu lu ze tewchat ndi de lei ze kacheu de lei. Tat tibe ntak mai tingmuî ge kakleube patbe lam ge policeme ne sa ze chige pe sipeu je tewchatbe peu zi ze Pauminlen petingkum 28 kau lei ze kacheu de lei. Penai ze rent pei ze Thiruvanmiyur, Tamil Nadu, Chennai ge pe sipeu Kaisuvalian petingkum 32 kau nai bam lei ze kacheu de lei. Tat tibe ntak mai tingmuî ge pe sipeu je tewchat kai lu ze pa pe bam gene pak ti de lei. Zai policeme ne du pechu nîm dai nde lei. Zai chipau ning ge bamme, pe ki ning ge bamme ne pe sipeube zi Kaisuvalian petingkum 32 kau ze reheuki kelo ze teitat de lei. Kagene pa kahezambe gene i pelak ti ze chai di ta de lei ze sa lei. Zaine Gujarat Anand District ge nzenai kerukeu zi 5 dam mai ge bullet train gari tiebe nzat kadesangbe tat nrui ra hangge kaha bridge teleu tat ze bambe bakeube gene mina hangmedaime chai di de lei ze sa lei. Zaine Jharkhand ge henaikum State Legislative Assembly gu election bam rabe suagene BJP gu leaders mina hang 30me je nzenai dam mai ge BJPme bau ne party gene tingkum seruk hangge lupat ndi de lei ze kacheu de lei. Zai BJPme bau ne ndaitewbeibe ziegene Jharkhand ge BJP gu leaders mina hanghimreume je party gene penui ta bam gene tingkum seruk hangge lupat ndi lau dizai na Jharkhand ge henaikum State Legislative Assembly gu election wang rabe ge penui hangge nta ra hangge BJP gu ticket ngau mak ze independent gene nta ra hangge candidate chang ze penui je nggi ze sappatbeibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Jharkhand State ge henaikum Assembly members mina hangriak tese ze kat gu State Legislative Assembly election bam rabe ze phase kena pesin print tew ze tatkeu gu lei. Railangbe phase ze kerukeu hezie kereu ze kechum mai ge bam gu, zai pakenabe phase ze kerukeu hezie ngkai mai ge bam gu, zaine election bam loi lube gu vote sei ze results lia dai rabe ze kerukeu hezie ngkai ze kechum mai ge lia dai gu lei. Zaine North East State Manipur, Senapati District ge anui Naga paumai hezatme kelome mina hangna je ngkime gu hênamkiangna sipaime ne tewkeleubeibe ziegene zai anui Naga hepuime ramme gu mero yibe ramme ze COTU gate Kangpokpi ge Kukime ne sui ndibe ziegene penui lungtew ze protest tewbeibe ziegene nakaria kechangbe gari kedi kedibe mero yibe pungbe ramme haina peirei Mao Gate Tadubi area ge tat ndo chilak ti ze sau ze larei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan ne ndabe gu film shooting tewbe ting ge heti tikbe kapchat lu ze langtewbeibe ziegene Lawrence Bishnoi gangsterme bau ne pechu kakedungbe sam ze wang kakdai de lei ze kacheu de lei. Bollywood actor Salman Khan je Lawrence Bishnoi gangsterme bau ne Herakakelumbe ki temple ge tat ze kelunbe ki ra mei nune kecharangkâng crore mengeu pei ra lau ze kedung kakdai de lei ze kacheu de lei. Pakeringbe ringpat ze nripat nei lei dizai na, Herakakelumbe bam temple ge tat ze kelunbe ki ra mak lei dizai na kecharangkâng crore mengeu pei ra lei ze kedung wang kakdai de lei ze sa lei. Zai Syria kedei Damascus ge Hezbollah sipai kaningchingme bambe bam Hezbollah Syrian Branch Intelligence Headquarters ge Israel sipaime ne air strike tew de lei ze kacheu lei. Zai Indian cricket team ge tingtie captain pung ze bambe peu former Team India captain Virat Kohli je anui haimena chi laleu gu lei, petingkum naka himreu ze seruk chang de lei. Zai nzikum tingkum changna ze ngkai ze kechum kum ge, pe dage kecharangkâng pelane net worth bambe ze crore chang kat ze riaksekui bam de lei, kagene henaikum tingkum changna ze ngkai ze medai ge ndaikie larei meibe chi gai ke lei. Henaikum tingkum changna ze ngkai ze medai ge Indian former cricket team gu captain Virat Kohli dage kecharangkâng pelane net worth bambe ze crore chang kat ze kereu ze sekui larei lei ze kacheu de lei. Zai Canada kedei ge Hindume gu Herakakelumbe bam temples peireige Khalistanime ne kanggibe lam ge Indiaram ge kedi kedime ne penui lungsiabe sam chi chang gai ze Canada ge besuitewme ramme je aipau lam ge ze action lu sing ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene ex Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne du pelungsiabe sam chi chang gai ze acheu ze sa ze aipau lam ge za Indiaram gu governmentme je political partiesme runne mak ze Indiame leine ne sap gu gu lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lau, Zeliangrong.